la comédie de la mort. La mort dans la vie. La mort est multiforme. Elle change de masque et d'habit plus souvent qu'une actrice fantasque. Elle sait se farder. Et ce n'est pas toujours cette maigre carcasse qui vous montre les dents et vous fait la grimace. Horrible à regarder. Ces sujets ne sont pas tous dans le cimetière. Ils ne dorment pas tous sur des cheveux de pierre à l'ombre des arceaux. Tous ne sont pas vêtus de la pâle livrée, et la porte sur tous n'est pas encore murée dans la nuit des caveaux. Il est des trépassés de diverses natures, aux uns la puanteur avec la pourriture, le palpable néant, l'horreur et le dégoût, l'ombre profonde et noire, et le cercueil avide entr'ouvrant sa mâchoire comme un monstre béant. Aux autres, que l'on voit qu'on s'en épouvante, passer et repasser dans la cité vivante, sous leur linceul de chair, l'invisible néant, la mort intérieure, que personne ne sait, que personne ne pleure, même votre plus cher. Car, lorsque l'on s'en va dans les villes funèbres, visiter les tombeaux inconnus ou célèbres, de marbre ou de gazon, qu'on ait ou qu'on n'ait pas quelques paupières amies, sous l'ombrage des ifs à jamais endormis, qu'on soit en pleurs ou non. On dit, ceux-là sont morts, la mousse étend son voile, sur leur nom effacé, le ver file sa toile dans le trou de leurs yeux. Leurs cheveux ont percé les planches de la bière, à côté de leurs os, leur chair tombe en poussière sur les os des aïeux. Leurs héritiers, le soir, n'ont plus peur qu'ils reviennent, c'est à peine à présent si leurs chiens s'en souviennent, enfumés et poudreux. Leurs portraits adorés traînent dans les boutiques, leurs jaloux d'autrefois font leur panégyrique, tout est fini pour eux. L'ange de la douleur, sur leur tombe en prière, et seul allait pleurer de ses larmes de pierre, comme le verre leur corps. L'oublierons-je leur nom avec sa lune sourde? Ils ont pour drap de lit 6 pieds de tête lourde, ils sont morts, et bien morts. Peut-être une larme à votre âme échappée, sur leurs cendres, de pluie et de neige trempées, filtre insensiblement, qui les va réjouir dans leur triste demeure, et leur cœur desséché, comprenant qu'on les pleure, retrouve un battement. Mais personne ne dit, voyant un mort de l'âme, paix et repos sur toi. L'on refuse à la lame ce qu'on donne au fourreau. L'on pleure le cadavre et l'on pense la plaie. L'âme se brise et meurt sans que nul s'en effraie et lui dresse un tombeau. Et cependant, il est d'horrible agonie qu'on ne saura jamais, des douleurs infinies que l'on n'aperçoit pas. Il est plus d'une croix au calvaire de l'âme, sans l'auréole d'or et sans la blanche femme échevelée au bas. Toute âme est un sépulcre où gisent 1000 choses, des cadavres hideux dans des figures roses dorment ensevelis. On retrouve toujours les larmes sous le rire, les morts sous les vivants, et l'homme est à vrai dire une nécropolis. Les tombeaux déterrés des vieilles cités mortes, les chambres et les puits de la Thèbes aux 100 portes ne sont pas si peuplés. On n'y rencontre pas de plus affreux squelettes, un plus vaste fouillis d'ossements et de têtes aux ruines mêlées. L'on en voit qui n'ont pas d'épitaphe à leur tombe, de leurs trépassés font, comme aux catacombes, un grand tassement, dont le cœur est un chant uni, sans croix ni pierre, et que l'aveugle mort de diverses poussières remplit confusément. D'autres, moins oublieux, ont des caves funèbres, où sont rangés leurs morts, comme celles des Guèbres ou des Égyptiens. Tout autour de leur cœur sont debout les momies, et l'on y reconnaît les figures blêmies de leur amour ancien. Dans un pur souvenir chastement embaumé, ils gardent au fond d'eux l'âme qu'ils ont aimée, triste et charmant trésor. La mort habite en eux au milieu de la vie. Ils s'en vont poursuivant la chère ombre ravie qui leur sourit encore. Où ne trouve-t-on pas, en fouillant un squelette, quel foyer réunit la famille complète en cercle chaque soir? Quel seuil, si rien et si beau qu'il puisse être, pour ne pas revenir, n'a vu sortir le maître avec un manteau noir.
Cette petite fleur qui, toute réjouie, fait baiser au soleil sa bouche épanouie, est fille de la mort. En plongeant sous le sol, peut-être sa racine, dans quelque cendre chère, a pris l'odeur divine qui vous charme si fort. Ô fiancés d'hier, encore amants, l'alcôve où nichent vos amours, à quelque vieillard chauve, a servi comme à vous. Avant vos doux soupirs, elle a redit son râle, et son souvenir mêle une odeur sépulcrale à vos parfums d'époux. Où donc poser le pied qu'on ne foule une tombe, lorsque l'on prendrait son aile à la colombe, ses pieds au daim léger, qu'on irait demander aux poissons sa nageoire, on trouvera partout l'hôtesse blanche et noire, prête à vous héberger. Cessez donc, ô vous, les jeunes mères, berçant vos fils au bras des riantes chimères, de leur rêver un sort. Filez-leur un suaire avec le lin des langes. Vos fils, furent-ils purs et beaux comme les anges, sont condamnés à mort. La comédie de la mort. À travers les soupirs des plaintes et le râle, poursuivons jusqu'au bout la funèbre spirale de ces détours maudits. Notre guide n'est pas Virgile le poète, la Béatrix vers nous ne penche pas la tête, du fond du paradis. Pour guide, nous avons une vierge au teint pâle, qui jamais n'a reçu le baiser d'or du hâle des lèvres du soleil. Ses joues sans couleur et sa bouche bleuâtre, le bouton de sa gorge est blanc comme l'albâtre, au lieu d'être vermeil. Un souffle fait plier sa taille délicate, ses bras, plus transparents que le jaspe ou l'agate, pendent languissamment. Sa main laisse échapper une fleur qui se fane, et, ployée à son dos, son aile diaphane reste sans mouvement. Plus sombre que la nuit, plus fixe que la pierre, sous leurs sourcils d'ébène et leurs longues paupières luisent ses deux grands yeux. Comme l'eau de l'été qui va muette et noire, ses cheveux débordés baignent sa chair d'ivoire, à flots silencieux. Des feuilles de ciguë avec des violettes se mêlent sur son front aux blanches bandelettes, chaste et simple ornement. Quant au reste, elle est nue, et l'on rit, l'on tremble en la voyant venir, car elle a tout ensemble, l'air sinistre et charmant. Quoiqu'elle ait mis le pied dans tous les lits du monde, sous sa blanche couronne, elle reste inféconde depuis l'éternité. L'ardent baiser s'éteint sur la lèvre fatale, et personne n'a pu cueillir la rose pâle de sa virginité. C'est par elle qu'on pleure et qu'on se désespère. C'est elle qui ravit au giron de la mer son doux et cher souci. C'est elle qui s'en va se coucher, la jalouse, entre les deux amants, et qui veut qu'on l'épouse, à son tour elle aussi. Elle est amère et douce, elle est méchante et bonne. Sur chaque front illustre, elle met la couronne, sans peur ni passion. Amère aux gens heureux et douce aux misérables, c'est la seule qui donne aux grands inconsolables leur consolation. Elle prête des lits à ceux qui, sur le monde, comme le juif errant, font nuit et jour leur ronde et n'ont jamais dormi. À tous les parias, il ouvre son auberge et reçoit aussi bien la frinée que la vierge, l'ennemi que l'ami. Sur les pas de ce guide au visage impassible, nous marchons en suivant la spirale terrible vers le but inconnu. Par un enfer vivant sans caverne ni gouffre, sans bitume enflammé, sans mer au flot de soufre, sans Belzébuth cornu. Voici contre un carreau comme un reflet de lampe, avec l'ombre d'un homme, allons, montons la rampe, approchons et voyons. Ah, c'est toi, docteur Faust, dans la même posture du sorcier de Rembrandt,
sur la noire peinture ou flamboyant rayon? Quoi, tu n'as pas brisé tes fioles d'alchimiste et tu penches toujours ton grand front chauve et triste sur quelques manuscrits. Dans ton livre, aux lueurs de ce soleil mystique, quoi, tu cherches encore le mot cabalistique qui fait venir l'esprit. Eh bien, si Antia, ta maîtresse adorée, à tes chastes désirs s'est-elle enfin livrée? Ou, comme au premier jour, n'en es-tu qu'à baiser sa robe ou sa pantoufle? Ta poitrine asthmatique a-t-elle encore du souffle pour un soupir d'amour? Quel sable, quel corail a ramené ta sonde? As-tu touché le fond des sagesses du monde? En puisant à ton puits, nous as-tu dans ton souffle monté toute nue, la blanche vérité jusqu'ici méconnue? Arbre, où sont donc tes fruits? J'ai plongé dans la mer sous le dôme des ondes, les grands poissons jetaient leurs ondes vagabondes jusqu'au fond des eaux. Léviathan fouettait l'abîme de sa queue, les sirènes peignaient leurs chevelures bleues sur les bancs de coraux. La sèche horrible à voir, le polype difforme tendait leurs 1000 bras, le caïman énorme roulait ses gros yeux verts. Mais je suis remonté, car je manquais d'haleine. C'est un manteau bien lourd pour une épaule humaine que le manteau des mers. Je n'ai pu de mon puits tirer que de l'eau claire. Le sphinx interrogé continue à se taire, si chauve et si cassé. Hélas, j'en suis encore peut-être, et que sais-je, et les fleurs de mon front ont fait comme une neige au lieu où j'ai passé. Malheureux que je suis d'avoir sans défiance mordu les pommes d'or de l'arbre de science. La science est la mort. Ni l'upa de Java, ni l'euphorbe d'Afrique, ni le manceux, ni lié au sommeil magnétique, n'ont un poison plus fort. Je ne crois plus à rien. J'allais, de lassitude, quand vous êtes venu, renoncer à l'étude et briser mes fourneaux. Je ne sens plus en moi palpiter une fibre, et comme un balancier seulement mon cœur vibre, à mouvements égaux. Le néant, voilà donc ce que l'on trouve au terme. Comme une tombe, un mort, ma cellule renferme un cadavre vivant. C'est pour arriver là que j'ai pris tant de peine, et que j'ai sans profit, comme on fait d'une graine, semé mon âme au vent. Un seul baiser, aux douces et blanches marguerites, pris sur ta bouche en fleurs, si fraîche et si petite, vaut mieux que tout cela. Ne cherchez pas un mot qui n'est pas dans le livre. Pour savoir comme on vit, n'oubliez pas de vivre. Aimez, car tout est là. La comédie de la mort. La spirale sans fin dans le vide s'enfonce, tout autour, n'attendant qu'une fausse réponse pour vous pomper le sang. Sur leurs grands piédestaux semés d'hiéroglyphes, des sphinx aux seins pointus, aux doigts armés de griffes, roulent leur œil luisant. En passant devant eux, à chaque pas l'on cogne, des os demi-rongés, des restes de charognes, des crânes sonnant creux. On voit de chaque trou sortir des jambes raides, des apparitions monstrueusement laides fendent l'air ténébreux. C'est ici que l'énigme est encore sans Oedipe, et qu'on attend toujours le rayon qui dissipe l'antique obscurité. C'est ici que la mort propose son problème, et que le voyageur, devant sa face blême, recule épouvanté. Ah, que de nobles cœurs et que d'âmes choisies, vainement à travers toutes les poésies, toutes les passions, ont poursuivi le mot de la page fatale, dont les eaux gisent là sans pierre sépulcrale et sans inscription. Combien don Juan obscurs ont leur liste remplie et qui cherchent encore que de lèvres pâlies sous les plus doux baisers et qui n'ont jamais pu se joindre à leur chimère, que de désirs au ciel sont remontés de terre, toujours inapaisés.
Il est des écoliers qui voudraient tout connaître et qui ne trouvent pas pour valet et pour maître de Méphistophélès. Dans les greniers, il est des faustes sans marguerite dont l'enfer ne veut pas et que Dieu désirite. Tous ceux-là, plaignez-les. Car ils souffrent un mal, hélas, inguérissable. Ils mêlent une larme à chaque grain de sable que le temps laisse choir. Leur cœur, comme un orfraie au fond d'une ruine, râle piteusement dans leur maigre poitrine, l'hymne du désespoir. Leur vie est comme un bois à la fin de l'automne. Chaque souffle qui passe arrache à leur couronne quelques restes de verre. Et leurs rêves en pleurs s'en vont fendant les nues, silencieux, pareils à des fils de grue, quand approche l'hiver. Leurs tourments ne sont point redits par le poète, martyrs de la pensée, ils n'ont pas sur leur tête l'auréole qui luit. Par les chemins du monde, ils marchent sans cortège, et sur le sol glacé tombent comme la neige qui descend dans la nuit. Comme je m'en allais, ruminant ma pensée, triste, sans dire mot, sous la voûte glacée, par le sentier étroit, s'arrêtant tout à coup, ma compagne blafarde me dit en étendant sa main frêle, « Regarde, du côté de mon doigt. » C'était un cavalier avec un grand panache, de longs cheveux bouclés, une noire moustache et des éperons d'or. Il avait le manteau, la rapière et la fraise, ainsi qu'un raffiné du temps de Louis XIII, et semblait jeune encore. Mais en regardant bien, je vis que sa perruque, sous ses faux cheveux bruns, laissait près de sa nuque passer des cheveux blancs. Son front, pareil au front de la mère soucieuse, se ridait à longs plis. Sa joue était si creuse que l'on comptait ses dents. Malgré le fard épais dont elle était plâtrée, comme un marbre couvert d'une gaze pourprée, sa pâleur transperçait. À travers le carmin qui colorait sa lèvre, sous son rire d'emprunt, on voyait que la fièvre, chaque nuit, le baisait. Ses yeux sans mouvement semblaient des yeux de verre. Il n'avait rien des yeux d'un enfant de la terre, ni larmes, ni regard. Diamant enchâssé dans sa morne prunelle, brillait d'un éclat fixe une froide étincelle. C'était bien un vieillard. Comme l'arche d'un pont, son dos faisait la voûte. Ses pieds endoloris, tout gonflés par la goutte, chancelaient sous son poids. Ses mains pâles tremblaient. Ainsi tremblent les vagues, sous les baisers du nord, et laissent fuir leurs bagues, trop larges pour ses doigts. Tout ce luxe, ce phare sur cette face creuse, formait une alliance étrange et monstrueuse. C'était plus triste à voir, et plus laid qu'un cercueil chez des filles de joie, qu'un squelette paré d'une robe de soie, qu'une vieille au miroir. Confiant la nuit son amoureuse plainte, il attendait devant une fenêtre éteinte, sous un balcon désert. Nul front blanc ne venait s'appuyer au vitrage, nul soleil de beauté ne montrait son visage au fond du ciel ouvert. Dis, que fais-tu donc là, vieillard, dans les ténèbres, par une de ces nuits où les essaims funèbres s'envolent des tombeaux? Que vas-tu donc chercher si loin, si tard, à l'heure où l'ange de minuit au beffroi chante et pleure, sans page et sans flambeau? Tu n'as plus l'âge où tout vous rit et vous accueille, où la Vierge répand à vos pieds, feuille à feuille, la fleur de sa beauté. Et ce n'est plus pour toi que s'ouvrent les fenêtres. Tu n'es bon qu'à dormir auprès de tes ancêtres, sous un marbre sculpté. Entends-tu les hiboux qui jettent ces cris aigres? Entends-tu dans les bois hurler les grands loups maigres, aux vieillards sans raison? Rentre, c'est le moment où la lune réveille, le vampire blafard sur sa couche vermeille. Rentre dans ta maison. Le vent moqueur a pris ta chanson sur ton aile. Personne ne t'écoute, et ta cape ruisselle des pleurs de l'ouragan. Il ne me répond rien. Dites quel est cet homme, ô mort, et savez-vous le nom dont on le nomme? Cet homme, c'est Don Juan.
la comédie de la mort. Heureux adolescent dont le cœur s'ouvre à peine, comme une violette à la première haleine du printemps qui sourit. Âme couleur de lait, frais buisson d'aubépine, ou, sous le pur rayon dans la pluie argentine, tout gazouille et fleuri. Ô vous tous qui sortez des bras de votre mère, sans connaître la vie et la science amère, et qui voulez savoir, poète et rêveur, plus d'une fois sans doute, ou lisière des bois, en suivant votre route, dans la rougeur du soir. À l'heure enchanteresse, où sur le bout des branches, on voit se becqueter les tourterelles blanches et les bouvreuils au nid. Quand la nature lasse en s'endormant soupire, et que la feuille au vent vibre comme une lyre après le chant fini. Quand le calme et l'oubli viennent à toute chose, et que le sylphe rentre au pavillon des roses sous les parfums pliés. Ému de tout cela, plein d'ardeur inquiète, vous avez souhaité ma liste et mes conquêtes. Vous m'avez envié. Les festins, les baisers sur les épaules nues, toutes ces voluptés à votre âge inconnu, aimables et chers tourments. Zerbine, Elvire, Anna, mes romaines jalouses, mes beaux lys d'Albion, mes brunes andalouses, tout mon troupeau charmant. Et vous vous êtes dit par la voix de vos âmes, comment fais-tu donc pour avoir plus de femmes que n'en a le sultan? Comment fais-tu donc, malgré verrou et grille, pour te glisser au lit des belles jeunes filles, heureux Don Juan? Conquérant oublieux, une seule de celles que tu n'inscrivais pas, une entre tes moins belles, ta plus modeste fleur. Oh, combien longtemps nous l'eussions adorée, elle aurait embelli dans une urne dorée l'autel de notre cœur. Elle aurait parfumé cette humble paquerette dont sous l'herbe ton pied a fait ployer la tête notre pâle printemps. Nous l'aurions recueillie, et de nos pleurs trempés, cette étoile aux yeux bleus, dans le bal échappé, à tes doigts inconstants. Adorable frisson de l'amoureuse fièvre, ramier qui descendait du ciel sur une lèvre, baiser acre et doux. Chute du dernier voile, et vos cascades blondes, cheveux d'or inondant un dos brun de vos ondes, quand vous connaîtrons-nous? Enfant, je les connais, tous ces plaisirs qu'on rêve, autour du tronc fatal l'antique serpent d'Ève, de ses pommiers tordus. Aux immortels, jamais dragon à tête d'homme, n'a d'un plus vif éclat fait reluire la pomme de l'arbre défendu. Souvent, comme des nids de fauvettes farouches, tout prêts à s'envoler, j'ai surpris sur des bouches des nids d'aveux tremblants. Serrés dans mes bras de ravissants fantômes, bien des vierges en fleurs m'ont versé les purs baumes de leur calice blanc. Pour en avoir le mot, courtisane rusée, j'ai pressé sous le phare vos lèvres plus usées que le grès des chemins. Égouts impurs, où vont tous les ruisseaux du monde, j'ai plongé sous vos flots, et toi, débauche immonde, j'ai vu tes lendemains. J'ai vu les plus purs fronts rouler après l'orgie, parmi les flots de vin sur la nappe rougie, j'ai vu les fins de bal, et la sueur des bras, et la pâleur des têtes, plus mornes que la mort sous leurs boucles des fêtes, au soleil matinal. Comme un mineur qui suit une veine inféconde, j'ai fouillé nuit et jour l'existence profonde, sans trouver le filon. J'ai demandé la vie à l'amour qui la donne, mais vainement, je n'ai jamais aimé personne, ayant au monde un nom. J'ai brûlé plus d'un cœur, dont j'ai foulé la cendre, mais je restais toujours comme la salamandre, froid au milieu du feu. J'avais un idéal frais comme la rosée, une vision d'or, une opale irisée par le regard de Dieu. Femme, comme jamais sculpteur n'en a pétri, Cyprine sans Cléopâtre et Marie, grâce, pudeur, beauté. Une rose mystique où nul ver ne se cache, les ardeurs du volcan et la neige sans tache de la virginité. Au carrefour douteux, Y de Pythagore, j'ai pris la branche gauche et je chemine encore, sans arriver jamais. Trompeuse volupté, c'est toi que j'ai suivi, et peut-être, ô vertu, l'énigme de la vie, c'est toi qui la savais. Que n'ai-je, comme Faust, dans ma cellule sombre, contemplé sur le mur la tremblante pénombre du microcosme d'or? Que n'ai-je, feuilletant cabale et grimoire, auprès de mon fourneau, passé les heures noires à chercher le trésor?
J'avais la tête forte, et j'aurais lu ton livre, et bu ton vin amer, science, sans être ivre, comme un jeune écolier. J'aurais contraint Isis à relever son voile, et du plus haut des cieux fait descendre l'étoile, dans mon noir atelier. N'écoutez pas l'amour, car c'est un mauvais maître. Aimer, c'est ignorer, et vivre, c'est connaître. Apprenez, apprenez. Jetez et rejetez à toute heure la sonde, et plongez plus avant sous cette mer profonde que n'ont fait vos aînés. Laissez Léviathan souffler par ses narines, laissez le poids des mers au fond de vos poitrines presser votre poumon. Fouillez les noirs écueils qu'on a pu reconnaître, et dans son coffre d'or vous trouverez peut-être l'anneau de Salomon. La comédie de la mort. Ainsi parla Don Juan, et sous la froide voûte, las, mais voulant aller jusqu'au bout de la route, je repris mon chemin. Enfin, je débouchai dans une plaine morne qu'un ciel en feu fermait à l'horizon sans borne d'un cercle de carmin. Le sol de cette plaine était d'un blanc d'ivoire. Un fleuve la coupait comme un ruban de moire, du rouge le plus vif. Tout était ras, ni bois, ni clocher, ni tourelle, et le vent ennuyé la balayait de l'aile avec un ton plaintif. J'imaginai d'abord que cette étrange teinte, cette couleur de sang dont cette onde était peinte, n'était qu'un vain reflet, que la craie, le tuf formaient ce blanc d'ivoire, mais je vis que c'était, me penchant pour y boire, du vrai sang qui coulait. Je vis que d'eau blanchie la terre était couverte, froide neige de mort, où nulle plante verte, nulle fleur ne germait, que ce sol n'était fait que de poussière d'hommes, et qu'un peuple à remplir Thèbes, Palmyre et Rome, était là qui dormait. Une ombre d'eau voûtée, front penché, dans la brise, passa. C'était bien lui, la renégote grise et le petit chapeau. Un aigle d'or planait sur sa tête sacrée, cherchant, pour s'y poser, inquiet effaré, un bâton de drapeau. Les squelettes tâchaient de rajuster leur tête. Le spectre du tambour agitait ses baguettes, à son pas souverain. Une immense clameur volait sur son passage, et 100 000 canons lui chantaient dans l'orage leur fanfare d'airain. Lui ne paraissait pas entendre ce tumulte, et, comme un dieu de marbre, insensible à son culte, marchait silencieux. Quelquefois seulement, comme à la dérobée, pour retrouver au ciel son étoile tombée, il relevait les yeux. Mais le ciel empourpré d'un reflet d'incendie n'avait pas une étoile, et la flamme agrandie montait toujours. Alors, plus pâle encore qu'au jour de Sainte-Hélène, il refermait ses bras sur sa poitrine pleine de gémissements sourds. Quand il fut devant nous, grand empereur, lui dis-je, ce mot mystérieux que mon destin m'oblige à chercher ici-bas, ce mot perdu que Faust de demander à son livre, et Don Juan l'amour, pour mourir ou pour vivre, ne le sauriez-vous pas? Ô malheureux enfant, dit l'ombre impériale, retourne-t'en là-haut, la bise est glaciale, et je suis tout transi. Tu ne trouverais pas, sur la haute d'auberge, où réchauffer tes pieds, car la mort seule héberge ceux qui passent ici. Regarde, c'en est fait, l'étoile est éclipsée. Un sang noir pleut du flanc de mon aigle blessé, au milieu de son vol, avec les blancs flocons de la neige éternelle, du haut du ciel obscur, les plumes de son aile descendent sur le sol. Hélas, je ne saurais contenter ton envie, j'ai vainement cherché le mot de cette vie, comme Faust et Don Juan. Je ne sais rien de plus qu'au jour de ma naissance, et pourtant je faisais dans ma toute-puissance le calme et l'ouragan. Pourtant l'on me nommait par excellence l'homme
On portait devant moi l'aigle et les faisceaux, comme au vieux César romain. Pourtant j'avais dit ce roi pour me tenir ma robe. J'étais un Charlemagne emprisonnant le globe dans une de mes mains. Je n'ai rien vu de plus du haut de la colonne, où ma gloire, arc-en-ciel tricolore, rayonne, que vous autres d'en bas. En vain de mon talon j'éprenais le monde, toujours le bruit des camps et du canon qui gronde, des assauts, des combats. Toujours des plats d'argent avec des clés de ville, un concert de clairons et de hurrahs serviles, des lauriers, des discours, un ciel noir dont les pluies étaient de la mitraille, des morts à saluer sur tout champ de bataille. Ainsi passaient mes jours. Que ton doux nom de miel, la étitié à ma mère, mentait cruellement à ma fortune amère, que j'étais malheureux. Je promenais partout ma peine vagabonde. J'avais rêvé l'empire et la boule du monde dans ma main sonnait crue. Ah, le sort des bergers et le hêtre où titire, dans la chaleur du jour, l'écart se retire et chante Amaryllis. Le grelot qui résonne et le troupeau qui bêle, le lait pur ruisselant d'une blanche mamelle entre les doigts de lys. Le parfum du foin vert et l'odeur de l'étable, le pain bis des pasteurs, quelques noix sur la table, une écuelle de bois, une flûte à sept trous jointe avec de la cire et 6 chèvres, voilà tout ce que je désire, moi, le vainqueur des rois. Une peau de mouton couvrira mes épaules, Galatée en riant s'enfuira sous les saules, et je l'y poursuivrai. Mes vers seront plus doux que la douce ambroisie, et Daphne deviendra pâle de jalousie aux airs que je jouerai. Ah, je veux m'en aller de mon île de Corse, par le bois dont la chèvre en passant mord l'écorce, par le ravin profond, le long du sentier creux où chante la cigale, suivre nonchalamment sa marche inégale, mon troupeau vagabond. Le sphinx est sans pitié pour quiconque se trompe. Imprudent, tu veux donc qu'il t'égorge et te pompe le pur sang de ton cœur? Le seul qui devina cette énigme funeste tua Laïus, son père, et commit un inceste. Triste prix du vainqueur. La comédie de la mort. Me voilà revenu de ce voyage sombre. L'on a pour flambeau et pour astre dans l'ombre que les yeux du hibou. Comme après tout un jour de labourage, un buffle s'en retourne à pas lents, morne et baissant le mufle. Je vais ployant le cou. Me voilà revenu du pays des fantômes, mais je conserve encore loin des muets royaumes le teint pâle des morts. Mon vêtement pareil aux crêpes funéraires, sur une urne jetée de mon dos jusqu'à terre, pend au long de mon corps. Je sors d'entre les mains d'une mort plus avare que celle qui veillait au tombeau de Lazare. Elle garde son bien. Elle lâche le corps, mais elle retient l'âme. Elle rend le flambeau, mais elle éteint la flamme. Et Christ n'y pourrait rien. Je ne suis plus, hélas, que l'ombre de moi-même, que la tombe vivante où gît tout ce que j'aime, et je me survis seul. Je promène avec moi les dépouilles glacées de mes illusions, charmantes trépassées, dont je suis le linceul. Je suis trop jeune encore. Je veux aimer et vivre, ô mort, et je n'ai pu me résoudre à te suivre dans le sombre chemin. Je n'ai pas eu le temps de bâtir la colonne où la gloire viendra suspendre ma couronne. Ô mort, reviens demain. Vierge au beau sein d'albâtre, épargne ton poète. Souviens-toi que c'est moi qui le premier t'ai faite, plus belle que le jour. J'ai changé ton teint vert en pâleur diaphane. Sous de beaux cheveux noirs, j'ai caché ton vieux crâne, et je t'ai fait le cour. Laisse-moi vivre encore.
Je dirai tes louanges, pour orner tes palais, je sculpterai des anges, je forgerai des croix. Je ferai dans l'église et dans le cimetière fondre le marbre en pleurs et se plaindre la pierre comme au tombeau des rois. Je te consacrerai mes chansons les plus belles. Pour toi, j'aurai toujours des bouquets d'immortels et des fleurs sans parfum. J'ai planté mon jardin aux morts avec tes arbres. L'if, le buis, le cyprès y croisent sur les marbres leurs rameaux d'un vert brun. J'ai dit aux belles fleurs, douanières du parterre, au lys majestueux ouvrant son blanc cratère, à la tulipe d'or, à la rose de mai que le rossignol aime, j'ai dit aux dahlias, j'ai dit aux chrysanthèmes, à bien d'autres encore. Ne croissez pas ici. Cherchez une autre terre. Frais amour du printemps, pour ce jardin austère, votre éclat est trop vif. Le goût vous blesserait de ses points aigus, et vous boiriez dans l'air le poison des ciguës, l'odeur âcre de l'if. Ne m'abandonne pas, ô ma mère, ô nature. Tu dois une jeunesse à toute créature, à tout âme un amour. Je suis jeune et je sens le froid de la vieillesse. Je ne puis rien aimer. Je veux une jeunesse, n'eût-elle qu'un seul jour. Ne me sois pas marâtre, ô nature chérie. Redonne un peu de sève à la plante flétrie qui ne veut pas mourir. Les torrents de mes yeux ont noyé sous leur pluie son bouton tout rongé que nul soleil n'essuie, qui ne peut s'ouvrir. Air vierge, air de cristal, ô principe du monde, terre qui nourrit tout, et toi flamme féconde, rayon de l'œil de Dieu. Ne laissez pas mourir, vous qui donnez la vie, la pauvre fleur qui penche, qui n'a pas d'autre envie que de fleurir un peu. Étoile, qui dont vous voyez valser les mondes, faites pleuvoir sur moi de vos paupières blondes, vos pleurs de diamants. Lune, lys de la nuit, fleur du divin parterre, verse-moi tes rayons, ô blanche solitaire, du fond du firmament. Bail ouvert sans repos au milieu de l'espace, perce, soleil puissant, ce nuage qui passe, que je te vois encore. Aigle, vous qui fouettez le ciel à grands coups d'aile, griffon, au vol de feu, rapide hirondelle, prêtez-moi votre essor. Vent, qui prenez aux fleurs leur âme parfumée, et les aveux d'amour aux bouches bien-aimées, air sauvage des monts, encore tout imprégné des senteurs du malaise, brise de l'océan où le respire à l'aise, emplissez mes poumons. Avril, pour m'y coucher, ma fin tapis d'herbe, le lilas sur mon front s'épanouit en gerbe, nous sommes au printemps. Prenez-moi dans vos bras, doux rêve du poète, entre vos seins polis, posez ma pauvre tête, et bercez-moi longtemps. Loin de moi, cauchemar, spectre des nuits, les roses, les femmes, les chansons, toutes les belles choses et tous les beaux amours. Voilà ce qu'il me faut. Salut aux muses antiques, muses au frais laurier vert, à la blanche tunique, plus jeune tous les jours. Brune aux yeux de lotus, blonde à paupières noires, au grec de Milet, sur l'escabeau d'ivoire, pose tes beaux pieds nus. Que de nectar vermeil la coupe se couronne. Je bois ta beauté d'abord, blanche théone, puis ô Dieu inconnu. Ta gorge est plus lascive et plus souple que l'onde. Le lait n'est pas si pur et la pomme est moins ronde. Allons, un beau baiser. Hâtons-nous, hâtons-nous. Notre vie au théone est un cheval ailé que le temps éperonne. Hâtons-nous d'en user. Chantons, Io, péant. Mais quelle est cette femme, si pâle sous son voile? Ah, c'est toi, vieille infâme. Je vois ton crâne ras. Je vois tes grands yeux creux, prostituée immonde, courtisane éternelle environnant le monde, avec tes maigres bras